Ahan bamaktada channel asigi maikaidagi mayambo taramna oksabaga loinana Panthoi Mangang na ikok nona khuramjari. Ngasi su mayamgi damakta nungairaba funga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Lairoi numit ki Tangkhul saba. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Ahingni lambida hui mari manga mukna salamcha ama tana khongli. Salamcha dasu momo khonglaga ko chencheli. Aduga thangnaba khundana laikan harauri. Hui mari manga khongbagi makhol ta bada hanubi ama imungda sauna. Masigi sanse amung nan thoklabra. Aina somda phaijup se tara amuk omsilaga haksang se sahalli. Aduga masigi sanse amuk tanga dauribra. Nakaldagi masanipa moirang chawna tapna. Ima, inghanganuko, may zawte patali. Kariya, may zawte patali hari do. Nanggido, ay turel khongbal yawni hari natro. Hoy, nang khalida chume ima. Ay na haibadi, inghaladi, lansani haibani. Adadi sanse, nang lawshalluro dana. Law lokna baloire, santhadolasu yare haujuti ima. Yang ngang la noi ma khoidau sauning baga lai harau baga loi thugai ni ngasi mi na nekpi daktraga nang ne mingon da kari gi sauri ba kum hai sana ba do han hai kho mi na pam na han kho ima nang ne yam lai na hai do thabuk oina pangthola kan da lu bani ayeng ba da nungai hali bu kum hai do thabuk oina pangthok ba da kashu lai da bani ko hai mi na yeng ba nungai ri do Nang kumhaido nungai na sanabai ni niya. Moirang zawgi tumpham mamangda leiba phamung amadagi nikli ba khonjalda moirang zawgi mapa takhel jawna. Tangkhul sabada mit naba kumhai tangkhul saba amadi amai bi singa sanaradi babo ki khongpak ti adum chaba tabani. Bazi nangdi adu wada dum palaga leiro. Bazi bu tangkhul saurabo. Amai basingda naya higalubai babu ki khongpaka chakhro bajibo kariya thora bigi macha nang da halam laga sikhige he ai na karam kan da tangkhul sawa thengna khre ha yare taning de mapa nang su nang na amai bidu da khalam drabadi khongpak to chara moi kaisu hei ai na karam kan da tangkhul sa khre ha noi ni na hai do ai di babu amo oina Harau yang macet padani. Aduga khongpak chari baduna tangkhul sabadu dani. Bazi, ima. Phagi juga ngi hak tong na basida nui ani se. Marai hekta tong nari. Bazi su phagi ga kari mata khangraba male. Koi raba chahi kun haukraba wari do. Ngasi garang thokku thokdokum. Hokdok naraga lerno. Mi gi wado. Imung gi wagum kothok na dana. Khanar kanuko taningdi. Matam khara haukre. Khul amadani khul ado lairaba selthum amade chathok phauthok nangba khul oibaga mising su yamjadabaga lingjel su manadabaga chahi yankhai mukse khul aduda lai harauba amata mapung phaba haibadu oiramde khunja sing ningba thungnaramde amai binekpa phauba la uyadabana maram oiraga khul adugi lai sondin sol haiba ahalaman kharana lairaba khul adugi lai haraubado mapung phana numit masing suna loishinba kaya yaurami. Hauzi khul adugi kumchanba chahi ahunggi matungni. Lamta thani. Khul adugi harau bakumni. Khul adugi ahal laman sing harau famda mifama chama famli. Khul adugi ahal ibobina. Chahi ahung kumchalurabanina. Handaki harau basimadi khara phazahansi. Pambay ama taudana. Mahausadagi hena mapung phana harau ba ama ohenba ngamsimaya. Nipa amana. Tada, harau nunga henba haibasi, kumhai heiba, amai bi, nekpa mathautai. Ado amai bi do nekpada, la uya drati tada. Khangdra tauri basi. Hikoi gi khungi harau bani hek hairubada, amai bi amata sangi hairakte. Nipa amana, khura, haidabadi yaroi, aduna haibata bani. Yabirakle fare, yabiraktre fare, harau dabadi yaroi khura. Nakalandagi mako khara tangba. Yurai chenba miyai sanbani pa amana tamna
Lai haraudabadi yaroi. Lairoi shu fazana pangthokdaba yaroi. Chahi kum chaluraga harauba haisimaktabu khara machu tana haraudaba yaroi. Ibobina, Tomja, nangsu yuna manghanjabani. Aidi nangse yamna pamuibo ibo. Pena yakai rol sakpasu fazana hairibani. Nipa amana, Akhoi Tomja gi so tinaba amaibi fanadi leibani da. Amaibi singdo hanubabudi loin hanuramlani haibu. Amaibi sunyaw yawdana harauba loikibabudi. Amaibi hanubi khara tawraga haraubasi mapung phanbana pharoidraha. Hamaya, laigi thoramdi soifade. Naha singidi khangre. Hanuba singidi hadaki haraubasi nungai halasine ha. Ibobina, Phari adudi. Lairoi gi tangkhul sabado aigi ida omale. Makhwang budi kolamlani haibu. Ma tangkhul sabada ngaujabani. Tomchana, Tada, aigi shule. Adu hana hairusi. Hanuba hanubi ingakta kumhai taholasi. Handaki haraubasi pangna sanaba. mayam da nokmini namitang amani. Moirang zawdu, moy khulgi sampol khoidokhiba labuk amagi leitum gai marakta lepaga. Lairoi namin ini moigise. Tangkhul sabagi khonjalsi onthokna phajarida. Asidi tangkhul saba aphawba sumang zawgi khonjalnini. Ado khonjaldi han oiriko sumang zawse. Pamui mi mamingda jaw jaw tabase. Phawdi phawan bajani. Aduda ai khakni ni phawdrisi. Thabal sifai. Lawuk sida famlaga kakthum jaraga sumang zawna tangkhul sabagi kumhaisi tathoke hingsi. Moi gumba amana sanaba kumhai taangna phawba taba yengba phangna ponte. Samda moirang zawgi khuln thangnabada Lairoi gi tangkhul sabagi kumhai tuloikre. Moirang zawdo harauba loisinbado lapna tana nongalamdaido mayamda halaklami. Ayu anganbado moirang zawdu kanna tumlingai. Mapa takhel zawga mapalda mioi kharaga kana nokpa moirang zawna mamang oi kari oi tai. Moirang zawdu mamita noiraga thokli. Takhel zawna ida oi bobi tu mamit noiraga thoklali basini. Ngarang hing thangnaba chajik khulgi Lairoi tarunena labuk lomda kumkhibani. Idawi Tomsana idawgi mingdi haidaba aduga leifamdi taglakpa. Tomsagi karando ha idawi bobi aduni mana idawbagi ming hairamnadi aikhoina lambi koiraga laklibasi asambida laklamba yaidana. Idaw aikhoidi lairaba khunjani do mishing yamba sunati. Aduna amaibi amata haraubagi laigi thawal tawningdabagum tawi. Aduga tangkhul sabasu mangai. Nurabi sabi amaibi masak phajadrabadi tangkhul saba lakningdabagum sangdi hekta haidore. Naha amana ibobi tatapna. Tada kaidawre khoibo. Tada karino hai haidawdu kok haibi yadabra nang. Haigi tawraga tadana wa hekta thale. Tada naha se masamo fana masak matawse yengba yamna nungai. Mapasu matam amagi tangkhul sarami hairamnina. Mapadi tangkhul sadego pamjabagi lekai khulna sum laknabagi wani. Ado masani pasi wari saraga amukta yengsi. Idawbiya nasani pasi wari sagi harini inawgise. Hoine noini na ngangnari do isutaini. Ibunga hakamdo amukta chansilakino. Suar manamdo swai yoraba mali. Lao napalni aigi thainagi marumni wari sarula. Moi mayamda ibobi khulgi haraubagi Lairoi namiki tangkhul sabado moirang zawna sahannabu wata narami. Moirang zawna ado ipal aidi tangkhul sabadi phajana haibu oidri. Tha ama hena wali napa sei Lairoi yamna yengjaba hanni. Masa se tangkhul saraktrabasu tangkhul saba midagi napa na hena haraubu yengbani. Napa na hena tangkhul saba khangbani. Takhel zawna Idawbi isani pa se ngasidagi tangkhul sabado takpi tambiba horasi. Masu tangkhul saba yamna pamjabani. Adubu maraibak thibadi tangkhul saba amu anirak chatlamlaga kumhai heidena makha tana nekpirakhidabani. Moirang zaw yawni ibobi khulgi haraubagi wa kharaso takhel zawgi yumda chak ama sillaga tanarami. Tha amagi matungni
Ayuk amani moirang jaudo mapada khoiramli. Baje ai chalukige. Adoni. Mahi tamba haibase yengwa haibuduni. Tha amasida aikhoi anina Lairoi gi Tangkhul saba kun yengba sida. Nangwanda fangliba lawsingsi yengo. Is baji na sutakpiri sidi. Hai aina takpadudi nangna Tangkhul saba yengba khudingi khangdaba hangbado takpai wani. Thengkre. Numit thoklani. Namang hak ngairaga chanaba tawro. Nungsa marakta chatpa wagani. Ima do mu kapak toiro. Talline. Tangkhul saba chatpa khuding hekta kapsile. Lan chatpa do ngaire magi wakhanda. Mama do kaplaga thoklei. Ibungo nangna Tangkhul saba do amai bida yamna naksinganu ko. Babok na yengba khitang nungai tabada. Babok ki khongpak hekta chaga doini ko. Aduna ne amai biga jagoi saba do lamna saw ko ibungo. Ima ayam haina deko. Aduga amai bi singdu hanubi ngaktane habani. Baje ima se phibulong tumen biyo. Ai chanaba tawrge. Hoi khongna chatpani. Marak da pothaba kauni ko. Jubotia. Nang na ya amukta katho. Ai nangi na ya do phibul amukta namke. Juboti do kaplambadagi mayado ik hairaga umsinki. Moirang jaudo matam kuirabagi tungda Tangkhul saba amuk phanglani khanbada moirang jau ibobigi khulda yawningbana langtaknarami. Aduga somdana lai haraubagi lakliba amaibi singadodi hanubi ngakta lakpadada harauba se langliba khungi naha singdo kaya hainaramde. Laibungda faizom selpa naha amana amaibi singsidi onthokna hina khidadaidi da ahal loirasu irang tawba yaba amatasu yaudre ibok ngakta. Naha amana makhwang konbi amaibi amsi yawini tawrise. Yenguni da khoi likai gi pina khongba tali hause masa se thek khoidana amaibi hanubi singsigi mamangda chungise. Hanubi singsi su miji ga khachinari ne. Aidi yengba fadabu nungari ni moi singse. Itaw lana khaloisi phagi tawnari ne hal singse. Moirang jau su ibobigi yamda lek chadana leirami. Aduga ibobigi machanapi mangau thibi ngangni ngangloi khangdabi amasu leirami. Mamingna laija kawi. Laija do sumangda mapagi phaizom suna Sangoi da ngasai tagi Tangkhul saba tamliba moirang jau da yenglaga laija na mapa ibobida. Bazia asise awin ki Tangkhul lo. Ibema Tangkhul saba haidi Lairoi numita lai loishin bada Meitei na Tangkhul saba ni Meitei na bungse. Masak phajai ni nahase. Aigi ita sing urabadi ngauna ni nahase adum. Adu oiraga na nata singdo haraubungda nabungsi puraga masak khangna haludana. Hangda hanglaklaga na haraubagi Tangkhul sagadaba pakhangni hek hairo. Awen kira baje. Amaibi singso masanupi punarakpa yaumale. Laibungda amaibi tambagi yenghanbagi. Harauba sililang liba singdudi amaibi hanubi singdo ubada. Maya khar higa ke khanjaba singdo maya ga loina umsin nakhra male. Pakhangariba khar yaubada oiramni. Bazi na harido. Ado baje thisi amta sumina se hayo Tangkhul saba se. Hoi nabungda di yeloranu. Thido aiga sumlasi. Namidangni ibobigi yamda moirang jaudo haraubagi makhondo tana magi haukraba thodo khara ningsingli. Moirang jau matamdo chahi 7-9 suri. Nong makhongi Lairoi numki namidang amani. Takhel jau na moirang jauda. Ibungo Tangkhul sabadi yenglaga tamgadabani. Tangkhul sabana laibungda kumhai taw leiraga. Nangna su'u udana sumangna zonglerdi. Nang hayangwai pakhang pharaga. Tangkhul sabado karam haina haigadawribano ha. Bazi aidi yengdrasu moina ngangbase taraga haini. Adoine aina sida Tangkhul sarise. Mama thoglei. Ibungo nakongna tabagum haidi taraga khak hainaba tamba yai. Isaigum. Adubu Tangkhul saba haibasidi haksangi maong mataw yauna. Khonjalga punna leng olaga kumhai sanabani. Aduna nangna pamjariba Tangkhul saba se haininglabadine. Napaga ikhoi ahum laibungda chalaga yenglusi.
Moi mapa sak se ingkrani cha hana sa tholukhisi chahi khara hokre moirang jau chahi kun haire adabu moirang jau di hojik phawba mana pamjari ba tangkhul sabado mapa ga mama ga na laibung da thoklaga yenglaga tamsi haiba sunga yaramde mayumda matomta harawbagi makhol taraga tangkhul sabado orai jari moirang jau na tangkhul saba phana pamlabasu hojik moirang jau wakhan khan mangamlaba pakhang macha ama haibado oirabanina mama mapa gi mamang da phaw tangkhul saba orai bado ikai ba phawjarami kum amani moirang jau gi khongi lairoi nomini moirang jau da sumang da lepaga laibung da lapna nipa amana tangkhul saba do tari oh magi se sumaina chonglaga ta si yungba saba oideni adu de isu songe ya nurabi changkiba male aduga tangkhul saba siga wari sanabagi maong male adu de isu amai biga wari sabagi maong tawge ai di tangkhul sabani ko nurabi sabi yaudrasu yai ko moirang jaudu somda sumangda takhun kana sari aduga mama ga mapa ga na somda laibungda tangkhul sabagi kumhai yamna nungai ni yengminarami mayam su nungai ni yengli matam masi tangkhul saba aphawa sumang jaugi matam sumang jau so hauji tangkhul kana sari takhil jauna nurabi sabi sina sumang jau si awengi su pamla maline tanakrini sumang jau so ta ase pairaga pakatana ko chen cheline mayam si so mapi tana nokpa yauna rene tauna riba kumhai se ubada takhel jaugi nupina tangkhul saba se onthokna lemna kumhai tawre da mapa masa mau sina phana yengba nungai riba mama nipa se sumang jau hairiba tangkhul saba phawbaduni mana phana tangkhul sajarasu amai bigi makhut phawba thengdaba nipa na hani madi aina khanglakpadagi tangkhul atum saraklabani somda laibung da sumang jau do matamta khori amai binone haraubu khudingi yaudu yaubui tawdana masi aiga koinaba nupinaga urabadi ai tangkhul saba soidana tokpatare aina maming chakhlakpagi sakchuna phaja thorokpaga hakjang sina khamba mana pharakpaga amai bi lesabi singsina irang tawbaga aibu babu marak sida lotpana phadoribra sondong tanare ini musigi amai bi lesabi se masak matau phajabi amai bi nurabi sabi do tangkhul saba sumang jau to koitan tanari mase tanarak hekta pharake mai bi lesabi amana tangkhul saba pakhang phamabu kumhai oirabasu aina sumang jau se lumakpa kuirabani tangkhul saba sumang jau si magi ta se paikhrene hai mai bi nang inak tiam naksilakanu natradi tasna ne nakhongdo thomne aina ibung adumaina ga tawjaraksanu ibungi tangkhul sapam thokpada adum saw ai so aigi kumhai sana pham thokpa adum sana jarake aigi nurabi sabado hena manaba sage hai laigi thoromda nang ai koi tan tanabado yaude ni bema babok singse ikoi ani da yenglaga phi bo haibo chongbo huisel bu khongbo loire le muktoiba ho ibung na tangkhul bakhang aduga aina nurabi kumhai nungai rabadi mayam su harauba nokpada ba nurabi bema nang thongna sungang na bawarida adudi isai dum saktoke hei babok maraktagi nupa amana ngasigi lairoi numise ai pungpen feel lai haraubu loiba yare ko mayam kumhai loirasu tangkhul saba iyamba sumang jaugi atopa kumhai kharasu tawbiram dawbani ko mayam do wawa nokli nupi amana angang pamlaga ho nurabi tangkhul pakhang saba se ngasi di pharaga nayamda pujakro ai ni yum palamdrabadi ngasaina phara dawbani mase somda mayam do walauna mungnoi nupi do khangpre amukhangi takhen jauna mogi sibu aina ngahan makai lairoi yengbada sumaina tawbadi amukta ukhijida umang lai kan belupna pau targa wa thoba tari tawri base mama nasa nipa do patom ta lehobado chaka charam khiroi chanaba tawsi hoi mapa ingbana su loire lagi thoram su loire gumbani chanaba tawrasi somda tangkhul saba sumang jauna nurabi sabi amai bi da lona isa
kumhai oirasu mi ne yeng bada nungai taba kumhai di tawgum siko mathangda umang lai kan banatraga lai harau ba pun balupna pauta khrabadi mimang thoba tare yeknaba kalakpa masing yami kawgum siko ichilinaw di khut phawba thengnadana sanaba kumhai ni mathangda sumaina tawgum siko ibungna nasalgi wakhalse khangbibati yarabani ado ibungna khangloina khangdrabani na aina makhatana ingit piba ngambagi thauna leitre amai bido mai bi loisangda tamina changki tangkhul saba sumang jawdu lepaga mai bi de yenglaga lehawi somda moirang jawdu harau boloi khrabasu tangkhul saba aurai ramli aduga mamaga mapaga da changlakpada moirang jawdu tangkhul saba aurai ba khanglip lepi ibungo tangkhul saba sumang jawgi mapado mangol jaw kobani mangol jaw su matam mamagi tangkhul saba phawba mini aigi ipana migi mamingda jaw tabase afawbo oigalena ai su takhal jaw kobibani hai aduga sumang jaw su mapadagi tadana dum phawi jaw tabada leikai gi mina phaw masak khangdabase ai khak mangaire ado ichani padi phawbi ya hemama aina nan pagi maming maningda jaw ama happy rabanina ha baje harau bolai kramale loikre ado ibungo karigo manang na mimang thokna kumai sanage hairabadi nang mi ki ba yade ko ikai ba yade piklingai di ekoi gi mangda fawba tangkhul saba aurai rami ado bu hojikti nang nama ga ibani gi mangda faw nasana pamjaba mahisi aurai ba ikai re ibungo mimang thoklaga sanaga daba kumhai gi thoram amabu mi ubada aurai ba ikai rabadi hayeng wai nang na mili sing kayana koshinaga yengliba laibungduda nang karam haina tangkhul saba ngamdori bano ima aidi haibu hairadi chimphabu purabadi kumai sanaba adum ngamni fare adudi aigi khangnaba marup amale mado umang lagi thobu oibani maga tawraga nongmanini tangkhul sabado mamut tahana aurairaga nang tangkhul saba thahalage aina moirang jawdu mapagi wadu tabada harau jerami nongmani umang lai kan baluki thobu chawbana moirang jawda nangbu tangkhul saba ngamlani haiba fare adudi ibani kharadi aurai minasi aduga pura khul kauba khul anauba amale khul adugi ahad malai harauba gi thoram ama pangthokadori maduda nang tangkhul saba du chalo ado aina nang mafam sida tangkhul saba gi changing amadi lawani ko moirang jawdu ahaldagi mamangda mana haijaba pumba ulami amadi ahal aduna pura khulda moirang jawdu tangkhul saba tharami laibak thibadi moirang jawdo mi lising tinba haraubungi miyamdo ubada masado thakatpa akibana thalami amadi moirang jawdo nurabi sabi amaibi ga kumhai tawba matamda yamna soirami amaibi na moirang jawda asawba phongdoklami moirang jaw ikai ba sopananglami umang laikan maluki ahanduna takhian jawgi ma yenglaga moirang jawdo atopa lai haraubagi tangkhul saba amuk tharami aduda su moirang jawdo miya mamangda chopa ikai bananglami atopa mafam kharada su moirang jawdo chopa ikai bananglami asumna moirang jawdo mi ki bana maram oiraga ikai ba chopa toina nangbadagi tangkhul saba toklami adabu moirang jaw hotnabadi leplamde thauna halamde masagi asoiba khanglaklabasu moirang jawdo matamdagi lona harau fu mafam kuding chatuna tangkhul sabagi kumhai toina yengba haurami maramde mimangde ikai ba chopa nangkhibado mana mimang thokpa kirubagi ni khanglakpagi moirang jawna mi ki daba horakpa matamni no makhul amagi haraubungdani moirang jawna tangkhul saba yenglingai tangkhul saba mathum khara chadabani pa amana nurabi sabi amaibi amada miyamna yengba nungai taba kumhai khara tawrami moirang jawna masigi tangkhul saba sai mit thokna nakreda masi maching masol naiba mi amana soidina phubi khibadare nipa ama laibungda kakhridi tangkhul saba se nipa sina ngakthi chakrini tangkhul saba se ga nipa siga lam dana thindat nakrini
Moi ni se khongpak na lama kaung na khrene. Ai. Moi ni se mayam na khangdok ngam dre ni. Ai Tangkhul ga sajar hai sini. Moirang zaudu ngasai dagi famongda makhong makhot lam dana kauri aduga laijana. Ibung nangna tumi se ibo ki famong ne. Famong se tek padare. Yam thuna mikak mu to thoglo. Mikak thoglo hai sini ko nangai na. Masi lai thomoi thana bai sing sina mamai sida masi tu. Isa nong sure isa. Nong suba na tin he. Ai ising haizin mani nangonda. Nang Tangkhul saba lak prabu. Ibok ki famong siti adi. Nang ibok na tapna badaloy siya ni he. Kari. No ibok na tumlamba famong na habasi siya. Hoy. Ibok to. Famong sida siri bane. Ay to mi sikray ba. Isa se jing lawe. Maring chale. Ay pukri daw to song thorugi. Moirang zaudu famong dagi falaw na chong tharaga. Masando koro hotlaga mapalda cinthoki. Masaksiga. Ando masamaw se yengbadi nungai he. Konjal se fazay. Ivo biso ngasay makay magi famongda. Moirang zaugi punsida thoki ba thodoksing. Tumna choiro lolamba mayamdo loina tahorami. Mapa na mi oina ba siyamba ngamkidrobaso. Ay na moirang zausi mi oina ba siyambi gani. Masada Tangkhul sabada awat pa matlaiti. Mana yum sida leina. Mana leiri ba ka sida Tangkhul saba oray ba. Ay taba yam na nungay. Maong maril pasana tay. Tangkhul saba sumang zawgi maong matawga yam na manay. Matam mamadadi moirang zawsi. Matam amagi sumang zawdagi. Saruk ani hena. Paubang amba Tangkhul saba naha amadi. Suay din away gani. Ay thazay isa ni pase. Ibo bigi khungi lai haraw numit ni. Amay bi hanubi singdo ubada. Khungi mi oy ayamba lai haraw yengba thoknaraklamde. Numit mangani sanba numit phangba lai haraw bungado mi itak-tay. Lai jaga mapaga do sanggoida. Moirang zawna Tangkhul saba auray ribado yengna. Bazia. Amay bi nena akoy ibogi mamanabi ngakta. Aduga lai bungduna mok ima siba matamda yumda unway muk chikpado. Ado maina haraw phum sik hawbani. Koktonda tumit kharabudi pai hawbani. Ibema khul siso lingjan manadeni. Babok lektaba haraw phumda amay bi kana laklaga lai sananinga doribano. Lai bungda katlamba sayak singduna amay bi na thawjal tawbirambagi khusumal hena pini sunati. Adubo moirang zawsidi thaway yawna hotnajari hawjikso. Bazia Lairoi numita babok kan amata yengba tholaktrabadi ibung siso yam thina ikai ni ko. Ibung se ekhoina ngangnaba se taba maline changle ini. Baze isal aidi babok yengdrikai kumhai sanaba kiroidune. Nangdi kiroi. Adu oiraga na sumangda adum sanaro. Nabung na nangwanda laknari ni he. Moirang jaw. Chak cha thoklaga haraw phomda ngaihak thoklusi. Bazia Tangkhul sadabo mi bo mayamda han hekta uthokpa yambro. Thokse hairasu makokse phi khumaga thoktobani. Mi atopa le sabina ukhradi aidi. Ibo bidu laijada satlawna yenglaga. Kari haibai bema. Kaisu aide. Ai chak thirage. Kai hadanu ne mase. Hai Kari no moirang zaw nang na naya adu karaga. Nasal nupi di yengi baduna. Bazi. Ay kasum daw di. Ay kem daw di. Hawzika nupi sing se ikay badi khang di helay ma. Moirang zaw sumagi tumpham da hatu sangki. Ipo bi to moirang zaw di yengaga. Isa nupi ni ikay ba khang da baga. Nang na marol lama ikay thigan baga. Lairoi numini. Ngasi sulay bungdo. Mi itak-tay. Amay bi singso, magi tofom thokpa lagi thawal soidanaba tawri. Adubo mi di amata yawdre. Ahing nang yagi matamni, imong amadani. Nipa ama, tumlambadagi tapna. Kanagi khonjalo ne mama. Sidi Tangkhul sabagi khonjal ni ne. Ish,
ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯅ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯍꯥꯏꯔꯞꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯖꯥꯎꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯥꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯦꯜꯂꯦꯀꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯍꯩ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯥꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯏꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯧꯅꯔꯛꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯈꯤꯕꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠꯄꯤꯅ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯥꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯇꯊꯣꯠꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯪꯈꯣꯟꯅ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯕꯗ ꯏꯕꯣꯕꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ खरा कुइन लयो हायो इबेमा मीगिसु मयुम लैरिबनिने अंगांग मचादौना सिदा थंबा याबसु नते नबुंग थोले नंगना हाइरगा यौ बाजे अई अमुक चचरुखिगे बाजीबु खुरमजरी हे नंग हौजि चट्रदि याद्रबा हा नंग आम चटिंगलदि अइसु नयुमदु पुखो नट्रबदि नंग चटपे यारोय इबेमा पामबु पामदिने फावरो सिंगाइरे अइगिदि मोइरांगजाउना बाजे कइनो बाजीगा लाइजगना हाइनिंगलिसिबो हा आई खंगे इबेमा नंग थोबो तहरो आई काइदनो चले है इबुंगो आई केम खंगे हाइगे तौबनिको आइगिसे चही अमा हौख्रे इबोबी खुनगी लाई हराउबकुमनी लाइबुंगदा मसक मतौ फजबी ngakta अमाइबी चाममु लाइगी थवल तौनबा सेम सारी अदुगा हराउबुंग अदुसु कोनुंगुम फजरी अदुगा मोइरांगजाउसु लाई हराउबगी सिलांगबसु याउरी अदुगा लाइजना मसा वाई संगदखै मोइरांगजाउदु अमाइबी मरक्ता क्वेश्चन सेनरी असमना मोइरांगजाउगी मपालना इबोबी खुनगी लाई हराउबा ममिंग चलहंदुना लेबाक असिदा लाई हराउबा ख्वाइदगी नुंगाइबा खुल अमा ओइखिरमी अदुगा मोइरांगजाउसु तांखुल साबदा मतमदुगी ख्वाइदगी अफाउबा नहा अमा ओइखिरमी